Halo next people, pada kesempatan ini kita akan mencoba melakukan upgrade ya untuk penyimpanan ataupun pemroses programnya dengan menggunakan SSD Solid State Drive 512 GB. Jadi nanti karena saya laptop ini keluhannya adalah sering kali lemot dan juga gampang panas dan juga sering mati tiba-tiba. Jadi kita akan coba upgrade supaya untuk performance-nya bisa lebih maksimal dengan menggunakan SSD ini. Karena kenapa? Jika ini masih menggunakan hard disk, maka dia untuk perputaran disk di dalam hard disk tersebut dia bisa menyebabkan overheat dan juga panas gitu ya, panas yang berlebih. Jadi salah satu fungsi untuk mengurangi daripada panas tersebut, kita mencoba mengupgrade-nya dengan menggunakan SSD. Selamat menyaksikan videonya. Hal yang pertama kita lakukan adalah membuka bagian baut terlebih dahulu. Oke, jika sudah kita coba keluarkan satu persatu ya. Untuk bautnya jangan sampai dia tertukar karena dia untuk bautnya sendiri itu kadang berbeda panjangnya guys. Jadi harus tahu peletakan si bautnya ada di sebelah mana saja. Oke, untuk bautnya sudah kita lepas. Saatnya kita coba buka case bagian depannya. Untuk pembukaannya harus hati-hati ya guys, soalnya dia rawan untuk si penguncinya ini bisa patah kalau misalnya ada kesalahan pembukaan. Jadi harus pelan-pelan. Terutama bagian samping sini nih. Oke, jika sudah, jangan lupa cek juga bagian belakangnya. Untuk membuka laptop ini harus dari bagian belakang dulu ya guys, soalnya penguncinya ada di bagian tengah sini nih. Jadi harus hati-hati. Jangan lupa copot stikernya secara perlahan. Di bawah situ ada keyboard guys. Sebentar, kita coba tarik dulu guys. Oke. Nah, konektor keyboardnya ada di bawah sana. Sama satu lagi bagian konektor untuk touchpad ini ya, ada di bawahnya. Kita lepas dulu.
Oke, jika sudah seperti ini ya. Nah, ini yang bagian konektor tadi untuk keyboard, dan juga ini untuk bagian konektor si touchpad atau mouse-nya si keyboard ini. Oke, selanjutnya kita buka bagian harddisknya. Bagian bautnya dibuka dulu, kemudian kita tarik ke samping. Sorry kalau masih agak keras, berarti ada sesuatu yang menahannya. Bisa dicek-cek juga ya. Masih ada lemnya guys, jadi wajar ya. Ini sudah kita cabut. Lanjut kita siapkan SSD nya. Oke, 500 GB ya. Kita buka dulu. Oke, kita buka juga untuk bracket si harddisknya. Buka dulu bautnya. Oke, jika sudah, kita langsung, oh ya, kita jangan lupa juga untuk melepas bagian pelindung ininya juga nih. Tapi enggak juga nggak apa-apa sih sebenarnya. Ini cuma pelindung si harddisknya aja guys. Oke, kita langsung aja. Jangan lupa dicocokkan juga bagian bawahnya. Setelah itu kita langsung pasangkan kembali baut harddisk ke dalam bracketnya ini. Oke, sudah, dan yang terakhir kita pasangkan juga. Oh ya, sorry guys, untuk yang terakhir ini memang agak sulit karena harus di bautnya kendorin dulu ya, jangan semuanya dikencangkan, baru yang terakhir. Nah, kalau sudah, langsung kita pasangkan. Oke, sudah terpasang. Setelah ini kita langsung install ulang. Jadi kurang lebih seperti itu ya untuk upgrade dari SSD nya. Terakhir kita pasangkan penutup keyboardnya, jangan lupa juga konektornya. Kurang lebih seperti itu untuk tips pergantian ataupun upgrade SSD laptop Asus X441M. Thanks for watching this video. Jangan lupa like, share, dan subscribe.